лишь мой далёкий. Пишу тебе я эти строки и рисую мысленно твой нежный образ, сохраня. Наши встречи, наши дни приснилась мне в лунном сне. Я не знаю, как мне быть, простить тебя или забыть. Позови скорей ты меня за собой. Şap, şap. Şakayla makayla başlarmış işler, gúrilti, patırtı, kim kimi dişler. Şapır şupır, kıpır kıpır, söyle bu devirde kim beni ister? Beni beğeneni ben, ben beğenmem. Benim beğendiğim ise beni beğenmez. Yoksa ben tipsiz miyim, he? Atasan ey Mario, kelmaysan mu Mario? Manimcha bu Mario kelmasa kerak. Не бойся, не бойся, не бойся. Не бойся, не бойся, не бойся. Отпусти меня, как ночь отпускает с неба звёзды. Отпусти, как летний день лучи. Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí, ven a mí. Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí, ven a mí. Papi, papi, papi chulo. Chulo, chulo. ما بدي روح، ما بدي شي، بس هدوء. كلموني كل يوم، استنوا عالتليفون. Ne dep júrseń ózi sen? A, mına TAShGUdıń universitetiniń rektorına, тем более. A, mına Ómirbekti oqıwdan quwdırıp jiberiw ushın, aw, TAShGUdıń universitetiniń rektorına bir LG televizor parasın berdim dep, sen nege duyım dekanatqa jayıp shıǵasań, тупой! Aw, taqsır! Aw, men ana zamdekannan basqa hesh kimge aytpadım, taqsır. Aw, zamdekan kim ekenin bileseń be? Aw, ol bilimlendiriw ministrliginiń bar turǵanı, qal turǵan, qal turǵannan bar turǵan stukachı ǵoy ol. E, boldı! Seniń menen деловой jumıslar kelisiwge bolmaydı eken. Kettim men. A, taqsır, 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 ketpeń de, taqsır. Taqsır, ketpeń de, taqsır. Qoy deymen krossovkanı jayına. Taqsır, ketpeń de, taqsır, ketpeń de. Qoy deymen saǵan krossovkanı jayına. Taqsır, ketpeń de, qoyaman ǵo, taqsır. Ha, mınaw тупой ma ne? Túsinbeydi. Qoy deymen saǵan. Qoyaman ǵo. Qoy deymen. Qoyaman ǵo, taqsır. Qoy deymen. Ha, qoy. Mine, taqsır. Qalta ma, qaltası bar ma ózi? Замушевый. Áne, taqsır. Так, Táweke, ulıwma bir qoy dese de qoymasań, ayadı. O, taqsır. Táweke, sol Ómirbek degen kozyoldı oqıwdan birotala отчисление qılayın ba, вообще kosякqa tıǵıp jibereyin be? Aw, taqsır! Aw, sol Ómirbek degen kozyoldı kosyakqa tıǵıp... Hey! Tıǵıp jiber! Way, way, bu ne bu, bu ne bu, bu ne bu? Ne qılasıń ǵoy mınaw? Taqsır, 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 keshir, keshir. Taqsır, taqsır. Aw, taqsır, qayaqtan bileyin, чистый кожа shıǵar dep edim ǵoy, taqsır. Какой чистый кожа? Usı waqıtta чистый кожа bar ma? Qayaqtan bileyin, taqsır. Так, Táweke, bermen kel. Sen ulıwma duxıńdı túsirme вообще. Ol Ómirbek degen kozyoldı заказной убийство menen жизнь na точка qoyaman onı. Точка qoyıń, taqsır. Aw, точка qoyıń, taqsır. Boqtı, men dem alaman, kettim. Aw, taqsır. Aw, mına túni menen banditlarǵa talanıp ne bar? Aw, biziń kvartirada qonaq jep kete berse. Ha, действительно? Awa da, aw. Metronıń astında bir balalardan нежданка tiyse. Aw, sonı aytaman da, taqsır, seni. Azanda studentlerimnen abıray deydi. Áy, meyli, jatsam jatayın. Tyolki de bir jaqqa qıdırıp ketpedi. Maxanǵa baraman dedi me, Paxanǵa baraman dedi me? Taqsır. E, Táweke! Boqtı, annan-mınnan gáp berip, áńgimelesip, e? Sonı aytaman da, taqsır, keliń de, aw. Bismillah. Táweke, хитрыйsań sen, хитрый. Táweke, usı kúnleri ájeptáwir tús kórip júrmen ǵoy. Túsińizde, taqsır, bilimlendiriw ministrligi júrsin. Áwmin, áwmin, áwmin. Aytqanıń kelsin. Áy, tús dep tús kórsem ayt-aw. Keshe túnde yarım aqshamda úyde uyıqlap jatırsam, bir mezgilleri "Qulımbet balam, Qulımbet balam" degen dawıstan shorshıp oyandım. Astaǵfirullah, astaǵfirullah, he. Резко чуганем oynadı ǵoy, astaǵfirullah. Usıdan mına dawıs shıqqan jaqqa usılay sıǵalap qarasam, bir qap-qara kózli quw gelle aynadan úńileyip tur. Sonnan, "Qulımbet balam, bizler jaqta kún ısıp ketti, скучняк bolıp ketti. Shóllep júrmen. Pivo ishkim kelip júr. Astaǵfirullah. Maǵan kerek Qıbıray, Klinskiy, Ochakova, Ochakova!" dep kózden ǵayıp boldı. E, sóytip. Sonnan ertesine резко turdım da, ǵarrınıń barlıq korifanların jıynap, skverge aparıp, bárine pivo sadaqa tarqattım ǵoy. Aw, durıs qılǵansız, taqsır, durıs qılǵansız. Ákeńiz Dilimbet te чистый Buxariy edi ǵoy. Какой Buxariy? E, ne dep tursań ózi? E, taqsır, keshiriń, keshiriń. Tek pivo ishetuǵın edi dep ayttım, taqsır-aw. E, boptı, boptı. Keshe-aw. E, ne bolıp qaldı? Tap kúni keshe-aw. Yarım aqshamda júweri atızdıń boyında maydanlap otırsam, bir mezgilleri "Qulımbet balam, Qulımbet balam" degen dawıstan otırǵan jerime bılsh ete qaldım. Tfu, qurttı mınaw. Janım iyegime barıp kelip qarasam, jańaǵı quw gelle ne deydi deń? Ne deydi? "Qulımbet balam, keshegi seniń pivońnıń sharapatı menen kayf etip ushıp júrmen. Astaǵfirullah, astaǵfirullah, he. Гудеть etip júrmen. Tez-tezden banzı berip tur. Gujbangi qılıp tur. Qádirtún kút, qádirtún kút, seniń haqqıńnan Qıdır ataǵa ayttım. Tilegińdi tilep qal qolınan, dep juwırıp ketip qaldı ulıwma. Astagfirullah, astagfirullah. Háy, taqsır. He? Házir как раз qádirtún kútetin waqıt. Действительно? Awa da, taqsır-aw. Onday bolsa sen jatıp demińdi ala ber, tawasań. Boladı. Men qádirtún kúteyin, yaqshı ma? Yaqshı, taqsır. Yaw, bismillahirrahmanirrahim. A, taqsır. Если что, mına tualet, vanna kerek bolsa, mına jaqta, taqsır. E, taweke, большое спасибо saǵan. Al, jattı ma? Ya Alla, Qudayım, Alla, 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 ózim. Oy, ничего себе, mına Qıdır ata ǵoy. Sadaǵań keteyin, Qıdır ata. Sadaǵań keteyin, Qıdır ata, sadaǵań keteyin, Qıdır ata. Tile tilegińdi. Tilek? O neǵıp júrgen tilek? A, tilek deysiz be? Tilek, bilesiz be, Qıdır ata, meniń bir ájayıp bir tilegim bar. Házirgi mına pútin Tashkent qalasındaǵı metro